Hewan-hewan ini sedang bermain bersama. Namun tiba-tiba, keadaan menjadi mencekam. Ular besar datang hendak memakan mereka. Monyet berhasil kabur. Monyet kecil itu berlari memberitahu ayahnya bahwa mereka dalam bahaya. Ayah monyet langsung datang, berkelahi dengan ular besar itu. Ular kewalahan dan kabur menjauh dari situ. Dan mereka pun selamat. Kembali bermain bersama lagi. Tekan subscribe dan like jika kamu ingin bahagia.